Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah, insyaallah kuliah kita pada malam ini saya ingin menjelaskan solat yang khusyuk. Solat yang khusyuk itulah juga solat yang disebut sebagai as-salatul qa'imah, sembahyang yang didirikan. Karena perintah Allah mengenai solat, Bismillahirrahmanirrahim, wa aqimis shalah li dzikri. Dirikanlah solat untuk mengingati aku. Jadi solat ada dua bahagian. Pertama, amalan solat itu sendiri. Yang kedua, kerja hati kita ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pada malam ni macam mana kaedah kita nak dapat khusyuk di dalam solat. Dan khusyuk ini di dalam Quran dihubungkan dengan ingatan kita kepada Allah. Ayat 16 surah Al-Hadid, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq. Ayat ini diturunkan oleh Allah kerana menegur orang-orang mukmin di zaman Nabi Muhammad SAW masih hidup lagi, yang mengurangkan amalan zikir. Biasanya mereka berzikir banyak, tetapi pada satu ketika kerana keadaan negara sudah aman, maka orang ramai pun leka. Zikir ada, tetapi tidak seperti biasa. Lalu turunlah ayat ini. Mengapakah orang-orang yang beriman itu kurang berzikir untuk mengkhusyukkan hati bagi zikrullah dan juga membaca Quran. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qablu fatala 'alaihimul amadu faqassat qulubuhum fakatsirum minhum fasiqun. Janganlah orang-orang mukmin itu menjadi seperti orang Yahudi. Dikurniakan oleh Allah kitab Taurat menerusi nabinya Musa alaihissalam, mereka tidak baca, mereka tidak amalkan, maka hati mereka jadi keras. Kebanyakan mereka melakukan dosa-dosa besar. Jadi dengan sendirinya zikrullah dan baca Quran adalah dua amalan
yang boleh menjadikan hati kita ini khusyuk. Keduanya, menjadikan hati kita lembut, tidak keras. Bila hati kita khusyuk dan lembut, maka kita mudah taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya, kalau kita tidak ingat Allah, hati kita tak khusyuk, hati kita jadi keras, maka kita mudah melakukan maksiat dan dosa-dosa besar seperti orang Yahudi. Kerana itu, khusyuk di dalam sembahyang akan dapat kita capai apabila kita dalam sembahyang itu ingat Allah. Sejauh mana, sebanyak mana kita ingat Allah dalam sembahyang, maka sejauh itu, setakat itulah khusyuk kita. Setakat itulah kejayaan kita dalam mencapai iqamah solat. Di zaman Rasulullah SAW, memanglah para sahabat sangat menyadari bahawa khusyuk dalam sembahyang itu ialah ingat Allah semata-mata. Maka di antara sahabat yang dipandang hebat oleh sahabat-sahabat lain dalam mengerjakan solat sehingga hati khusyuk, sebenar-benar khusyuk, ialah Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pun merasakan dirinya itu bila solat dia rasa ingat Allah saja. Jadi satu masa Sayyidina Ali bercakap kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ada sahabat-sahabat kita bila solat masih ingat yang lain daripada Allah." Maka kata Rasulullah, "Memang begitulah ya Ali, macam mana khusyuk pun seseorang itu masih juga ingat Allah." Jadi Sayyidina Ali kata, "Ya Rasulullah, tidakkah kita diperintah bila solat itu ingat Allah semata-mata?" Kata Rasulullah, "Ya, tapi manusia tak mampu." "Ya Rasulullah, aku rasa boleh ingat Allah semata-mata dalam solat." Lalu Rasulullah kata, "Ya Ali, kalau engkau boleh solat sunat 2 rakaat yang ringkas, engkau boleh ingat Allah daripada mula hingga salam, aku akan hadiahkan engkau jubah yang ini, jubah aku ini. Ada jubah yang Nabi pegang, dia tak pakai." Lalu Sayyidina Ali pun solat 2 rakaat. Sepanjang dia solat daripada takbir hingga salam itu ingat Allah, kecuali ketika dia rukuk pada rakaat kedua, dia teringat jubah yang ditawarkan Rasulullah sebagai hadiah. Jadi lepas solat saja Sayyidina Ali pun kata, "Betul ya Rasulullah, aku memang khusyuk daripada awal hingga akhir, tapi itulah ketika rakaat kedua saya teringat jubah yang kau akan hadiahkan kepada aku." Jadi maknanya tuan-tuan, memang sukar itu Sayyidina Ali, apatah lagi kita. Bagaimanapun apa yang berlaku di zaman Rasulullah pada Sayyidina Ali ini tidaklah boleh kita jadikan alasan. Bila kita sembahyang kita tak khusyuk, kita biar je. Alah, Sayyidina Ali pun tak boleh khusyuk sepenuhnya, apatah lagi aku. Jadi tak boleh jadikan alasan, tuan-tuan. Maksud saya, mestilah kita berusaha untuk cuba mengkhusyukkan hati ketika mengerjakan solat. Jadi macam mana caranya? Caranya tuan-tuan, ada 4 perkara yang wajib kita buat.
nak khusyuk hati dalam solat ini. Pertama, ingat nama Allah. Sebut Allah, Allah. Lintaskan dalam hati Allah, Allah. Ingat namanya. Yang pertama, ingat namanya. Yang kedua, ya, rasakan wujudnya Allah. Minda kita ingatkan adanya Allah. Ketiga, kita ingatkan keagungan Allah sebagai Tuhan. Yang selalu kita sebut Allahu Akbar. Ya. Yang keempatnya, ingatkan sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ada 4 ni. Pertama, ingatkan namanya. Caranya macam mana? Ingatlah dalam hati Allah, Allah, Allah. Diikuti dengan ingatkan wujudnya. Kalau kita tak faham ingatkan wujudnya, rasakan, sedarkan pada minda kita wujudnya Allah. Biasanya kalau kita dah selalu amalkan, ingat namanya, dengan sendirinya kita akan rasa wujudnya Allah. Kemudian diikuti tumpukan juga pada minda kita keagungan Allah. Allah sebagai Tuhan mempunyai berbagai sifat keagungan. Jadi keagungan Allah, atau dalam istilahnya uluhiyah Allah atau jalalullah. Kemudian akhir sekali ingatkan sifat kesempurnaan Allah sebagai Tuhan yang maha sempurna. Inilah 4 ni. Ada tak asasnya dalam Quran? Ada tak dalilnya fakta ini dalam Quran? Jawabnya ada. Fakta yang saya sebutkan itu tadi berdasarkan kepada ayat 56 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wad'uhu khawfan wa tam'a. Wad'uhu khawfan wa tam'a. Dalam bentuk amal, ya, kita sebut Allah dalam hati, ingat Allah, Allah, atau idu Allah. Serentak dengan itu, kalau kita biasa lakukan, kita akan ingat wujudnya, terasa wujudnya Allah. Diikuti dengan terasa keagungan Allah, diikuti dengan terasa kesempurnaan Allah. Orang-orang sufi memberi panduan kepada kita macam mana nak melaksanakan ingat Allah ni tadi. Ingat namanya, ingat wujudnya, ingat keagungannya, dan ingat kesempurnaannya. Orang-orang sufi ada memberi panduan. Dengan cara apa? Bila kita ingat nama Allah, ya, kita ingatlah wujudnya, adanya alam semesta ini. Adanya alam semesta ini, ya, kan menjadi dalil wujudnya Allah. Zat Allah, wujudnya zat Allah kita tak boleh tahu. Ya, zat Allah yang dapat mengetahui hanya Allah saja. Makhluk tidak akan kenal zat Allah. Sebab itu kita perlu bantuan. Bantuan apa? Bantuan yang boleh menolong kita ingat wujudnya Allah. Iaitu dengan cara kita ingatkan alam semesta ini. Kita kan berdiri, walaupun kita di masjid ini, hakikatnya kita berdiri di alam semesta yang luas yang Allah jadikan. Jadi wujudnya alam ini memantulkan pada minda kita wujudnya Allah. Alam semesta ini begitu besar, sepadannya kita pun tak tahu luasnya. Ini fenomena keagungannya. Dan seluruh kejadian alam semesta ini sempurna. Kejadian-kejadian Allah dari sekecil-kecil kepada kejadian yang sebesar-besarnya
katalah daripada seekor semut sampailah matahari, bulan, bintang dan berbagai cakrawala dia, semuanya sempurna. Jadi kerana itulah orang sufi ajar kita panduan macam mana nak ingat nama Allah, nak ingat kewujudannya, keagungannya dan kesempurnaannya dengan cara kita ingatkan alam semesta yang Allah jadikan ini. Dengan sendirinya kita akan terasalah. Setelah kita ingat Allah, sebut Allah dalam hati, kita akan terasalah wujudnya, keagungannya, kesempurnaannya sebagai Tuhan. Ini kalau kita boleh kekal dalam solat, inilah asas untuk khusyuk. Rasulullah SAW bila solat benar-benar dapat mencapai hakikat khusyuk. Khusyuk Rasulullah dalam solat paling sempurna. Apa dalilnya? Dalilnya ialah sabda Rasulullah sendiri. Rasulullah bersabda, antara 3 perkara yang aku sangat suka ketika aku hidup di dunia ini ialah qurratu aini fis shalah. Dalam bahasa kita, sejuk mata hatiku di dalam solat. Maknanya ketika solat itu Rasulullah berasa berada di puncak kebahagiaan, qurratu ain. Konsep qurratu ain ini, tuan-tuan, digambarkan dalam ilmu tasawuf. Seorang ibu yang ada anak kecil umur 1 tahun ke 1,5 tahun, anak kecil. Anak kecil itu bagi ibu adalah qurratu ain bagi ibu. Jadi anak kecil itu bagi ibu adalah puncak kebahagiaan dia. Begitulah Rasulullah kata, antara 3 perkara yang aku sangat suka ketika aku hidup di dunia ialah qurratu aini fis shalah. Kalau ibu tadi anak dia, kalau Rasulullah ketika solat dia dapat dia dapat mencapai qurratu aini fis shalah. Maknanya hati Nabi ingat Allah semata-mata, ingat kewujudannya, keagungannya, kesempurnaannya. Jadi Rasulullah berada di puncak atau hakikat kebahagiaan yang sebenar. Jadi daripada apa yang disebutkan oleh Rasulullah, apa yang diberi, panduan yang diberi oleh Allah dalam Quran, sama saja. Khusyuk dalam solat itu mesti ada 3 cirinya. Pertama, dimulai dengan ingat namanya, diikuti dengan ingat wujudnya, diikuti dengan ingat keagungannya, diikuti dengan ingat kesempurnaannya. Sebab itulah kita dikehendaki supaya melatih diri kita berzikir banyak-banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berzikrullah sebanyak-banyaknya. Allah, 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 Allah. Allah, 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 sebanyak-banyaknya. Diikuti dengan perintahnya untuk menyempurnakan zikir kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur isma rabbika bukhratan wa asila. Sebut dan ingatlah nama Tuhanmu Allah sepanjang masa, siang dan malam. Dari segi masa, zikir ni mesti makan masa lama. Tak boleh 5 minit, 10 minit. Orang-orang sufi kalau berzikir, tuan-tuan, berjam-jam. Kalau 1 jam tu sikit, 3-4 jam. Kadang-kadang lepas isyak sampai subuh pun ada.
Jadi kita diperintah oleh Allah berzikir sebanyak-banyaknya, mengambil masa yang lama. Kemudian satu lagi, wadhkurisma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Ya, ingat namanya. Kemudian apa tadi, zikir banyak-banyak, mengambil masa yang lama. Yang ketiganya, sepenuh tumpuan hati kita. Hati kita mesti menumpukan perhatian kepada Allah semata-mata. Ini yang dimaksudkan wadhkurisma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Hendaklah kamu tabtil kepada Allah ketika berzikir tadi dengan sebenar-benar tabtil. Maknanya ketika kita berzikir Allah, Allah, Allah itu, tumpuan hati kita hanya Allah saja, tidak ke lain. Jadi bila kita latih melakukan latihan zikir seperti ini tuan-tuan, maka ketika kita menunaikan solat, mudahlah ingat Allah, mudahlah ingat wujudnya, ingat keagungannya, dan ingat kesempurnaannya. Ini empat apa perkara serangkai. Ingat namanya, ingat wujudnya, ingat keagungannya, dan kesempurnaannya. Kalau ini kita boleh capai, insya-Allah hati kita akan khusyuk. Contoh di dalam Quran, umat Nabi Muhammad yang membanyakkan zikir, ingat wujudnya, ingat keagungannya, dan ingat kesempurnaannya, seperti yang mereka ini digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab, seperti yang Allah sebut dalam ayat 190 dan 191 surah Al-Imran. Dan ayat ini memang selalu saya sebut dalam kuliah-kuliah saya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatil liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Coba kita perhatikan, alladzina yadhkuruna Allaha, Allah, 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 qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, dalam keadaan hidup mereka, dalam apa juga keadaan hidup mereka, berdiri ke duduk, berbaring, ya, terus berzikir masa yang lama. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Apa yang mereka tafakurkan? Ya, tadilah wujudnya Allah, keagungannya dan kesempurnaannya. Mereka ini menyebut Allah, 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 Allah. Ingatkan wujudnya Allah, ingatkan keagungan dan kesempurnaannya. Dicontohkan oleh Allah, ya. Jadi kalau kita dah biasa di luar solat membanyakkan zikir seperti ini, maka mudahlah kita khusyuk ketika kita solat. Kalau kita singkap sejarah para sahabat Nabi di zaman Mekah maupun di zaman Madinah, Nabi sesudah dilantik oleh Allah, diresmikan oleh Allah sebagai Nabi dan Rasul, Nabi sebarkan Islam di Mekah, di kota Mekah kira-kira 13 tahun. Kemudian di Madinah selama 10 tahun. Jadi jumlahnya 23 tahun. Ya. Bila Nabi mula menyampaikan Islam kepada penduduk Mekah, orang-orang Mekah ada yang memeluk Islam tapi tak ramai. Sehingga Nabi berhijrah itu lebih kurang 100 orang saja. Jadi tak ramai. Tetapi apa yang
Tetapi amalan yang Rasulullah titik beratkan ialah zikir. Satu lagi baca Quran. Itulah amalan. Karena pada masa itu ibadat belum lagi diperlukan. Ibadat solat diperlukan pada malam Isra' dan Mi'raj, iaitu pada tahun 13 sesudah Rasulullah dilantik jadi Nabi dan Rasul. Lebih kurang 10 bulan selepas Isra' dan Mi'raj, selepas diperlukan solat, Rasulullah berpindah ke Madinah. Jadi selama kira-kira 12 tahun umat Islam di Mekah, Nabi ajar amalan zikir dan baca Quran. Zikir saja. Apa yang mereka zikir? Sebut Allah, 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 Allah. Sambil ingatkan wujudnya Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah. Jadi kerana itu tuan-tuan, bila solat difardukan, orang-orang mukmin tidak menjadi masalah. Bila Allah perintah, wa aqimis shalah li dzikri, dirikanlah sembahyang untuk ingat aku. Orang mukmin ketika itu tak jadi masalah untuk ingat Allah di dalam solat, karena mereka sudah 12 tahun siang malam berzikir Allah, Allah, Allah. Kita ni yang jadi masalah, kita belajar solat dulu, baru nak belajar zikir. Belajar solat dulu, baru nak belajar khusyuk dalam solat. Orang-orang mukmin di peringkat awal, di zaman awal, memang berzikir dulu belas tahun, sehingga hati mereka dah khusyuk, ingat Allah, ingat wujudnya, ingat keagungan dan kesempurnaan Allah, baru mereka mengerjakan solat. Jadi solat dapat dikerjakan, khusyuk dalam hati dapat dilaksanakan. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, selain daripada faktor ingat Allah dalam solat itu untuk khusyuk, untuk mendapatkan lagi khusyuk kita dalam solat, hendaklah kita ketika solat itu melakukan apa yang dinamakan munajat. Munajat, kata setengah orang sufi, as-salatu mahallul munajat. Solat itu adalah tempat dan masa untuk orang yang solat itu munajat kepada Allah. Apa arti munajat? Munajat itu ialah lintasan hati kita, lintasan hati kita, atau kalam qalbu, kalam qalbi, kata-kata hati kita, bukan kata-kata lidah, kata-kata hati kita. Maknanya munajat ini ialah doa kita di dalam hati kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Katalah kita minta, kalau doa biasa kita sebut Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ini doa. Tapi doa yang ini juga kita baca dalam hati. Hati kita menyebut Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Di lidah tidak ada. Jadi doa dalam hati itulah munajat. Munajat ini sangat penting. Jadi kata ulama tasawuf, as-salatu mahallul munajat. Kita boleh berdoa dalam hati sepanjang solat kita. Jadi kalau kita munajat ketika kita solat, itu menambahkan lagi khusyuk kita. Boleh membantu kita mencapai khusyuk dalam sembahyang. Jadi bukan hanya ingat Allah, ingat wujudnya, ingat keagungan dan kesempurnaan saja, tetapi juga kita
munajat di dalam hati, apa saja keperluan kita, hajat kita, kita boleh sebut dalam hati, ya, tanpa ada tanpa disebut di lidah, dalam hati saja. Setengah orang sufi, tuan-tuan, mengajar kita munajat ini kalau boleh ketika kita melakukan rukun qauli, rukun fi'li yang sesuai. Maknanya munajat kita itu mestilah sesuai dengan amalan solat kita, dengan pekerjaan solat kita. Contohnya, tuan-tuan, ketika kita rukuk, ni hakikatnya apa dia? Dari segi tauhid, bacaannya apa? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Jadi rukuk itu sebenarnya penghayatan, ya, kita terhadap keagungan Allah. Kita rukuk untuk memandang, merasakan keagungan Allah. Jadi lintaskanlah dalam hati kita, ya, munajat di dalam hati yang sesuai dengan keagungan Allah ini, tuan-tuan. Bila kita hayati, menjadikan hati kita takut. Bila hati kita takut, hati kita jadi taat. Jadi antara munajat yang diajarkan oleh orang sufi ketika rukuk ialah, ya Allah, tapi bukan bercakap, ya, dalam hati, ya Allah, sempurnakanlah sifat kehambaanku dan sifat ketakwaanku kepadamu, ya Allah. Ya Allah, sempurnakanlah sifat ketakwaan dan kehambaanku kepadamu. Jangan disebut di lidah, ya, nanti batal. Munajat itu dalam hati, ya. Jadi kerana sambil membaca tadi subhana rabbil azimi wa bihamdi, subhana rabbil azimi wa bihamdi, subhana rabbil azimi wa bihamdi, kita mengakui keagungan Allah. Kita minta dalam hati kita, lintaskan, ya Allah, sempurnakanlah sifat ketakwaan dan sifat kehambaanku kepadamu, ya Allah. Lintas saja. Lintasan ini cepat, tuan-tuan, sangat cepat, terlintas saja. Apatah lagi memang kita dah biasa, ya. Ya, kita abang
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung sebentar, tuan-tuan. Kemudian apabila kita bangun i'tidal, itu munajatlah apa yang sesuai dengan i'tidal. I'tidal ini adalah gambaran kepada hakikat memandang kesempurnaan Allah, rububiyah Allah, jamalullah. Sami Allahu liman hamidah. Kenapa disebut sami Allah, lepas tu diikuti liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Hakikat kita i'tidal ni, tuan-tuan, kita memandang sifat kesempurnaan Allah atau sifat rububiyah. Sifat rububiyah inilah tempat pergantungan hati kita. Jadi ketika i'tidal tadi, munajatlah kepada ya Allah, ya, sempurnakanlah, ya, pergantungan hatiku kepada sifat kesempurnaanmu ataupun sifat rububiyahmu. Sempurnakanlah sifat tawakal, ya, sempurnakanlah sifat tawakal aku kepada Engkau ya Allah. Kan tawakal itu kan karena kita memandang Allah yang sempurna. Jadi kita mintalah tawakal, mintalah supaya Allah jadikan, ya, pergantungan hati kita ini kepada rububiyah atau kesempurnaan Allah dengan sempurna. Yang tadi ketika rukuk tawakal, apa ni, takwa dan kehambaan. Ketika i'tidal tawakal. Begitulah, tuan-tuan. Seterusnya ketika kita sujud, itu juga ketika sujud itu memandang uluhiyah Allah, keagungan. Kan kita baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Itu boleh diulang, minta, ya Allah, sempurnakanlah ketakwaan dan sifat kehambaanku kepadamu ya Allah. Sama dengan ketika i'tidal. Begitu seterusnya ketika duduk di antara dua sujud, itu kita boleh minta kepada Allah, yang munajat kepada Allah supaya Allah sempurnakan pergantungan hati kita kepada sifat kesempurnaannya, kepada rububiyahnya, dan supaya Allah sempurnakan sifat tawakal kita. Dan kita munajatlah juga apa yang kita baca ketika kita duduk di antara dua sujud tadi. Jadi sebagai takat inilah untuk malam ni, itulah di antara apa ciri-ciri solat yang khusyuk. Yang pertama, ingat Allah, ingat wujudnya, ingat keagungan dan kesempurnaannya, diikuti munajat kita ketika kita rukuk, i'tidal, sujud dan duduk di antara sujud, dan sampailah nanti akhir. InsyaAllah kita akan sambunglah dalam kuliah akan datang. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina li ikhwanina li akhwatina wa li dhawil huquqil wajib alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka taubata wal inabata istiqamata ala syari'atil ghara wa taqwa. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman anil haq. Allahumma munna alaina bil wudu'i tamati istiqamati ala syari'atil ghara wa taqwa. Allahumma taf alaina akmalal futuh wasrah suduruna akmalal syuru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asbil akhyar wa sallim tasliman katsira.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. الحمد لله.